So, welcome to my YouTube channel, Kastubi Vlogs. Lasi arneng sama kardom, pini neli mang ning oipik an a-video chelang nam pini di. Lasi alam mang lason helo. Video along mang ke views ke bang ke 1K, 1.5K, 2.5K, 6.5K la-an nang vang vang di views abang ke. Bonsita lo views abang dopikpiklo. Ta subscriber abang ke nang bhari re. Apot non bete ili jongsi arloso aphan lo son je arloso video lo patangte, ilitum subscribe dunde ti kate follow dunde ti Facebook no Instagram no arje mesen mate sap subale son mane video bang pini helo pate hede subscribe dunde ti mate follow dunde ta do. Lasi ili pinsot no a-video lo patangte views mate tanong te views tame di vangvedet ti. Ahut mate vang-o ti, ahut mane subscriber tame avedet ti. Lasi ili Karbi atum ta di lason helo. Jat ahormu ta ili pinso atum abang ke kosto pik jat ahormu le klem sitame. Sakuri le chiri dun sita lason athai. Athe nan, man, mate la Facebook, mate YouTube, mate we, sub, Instagram along pen ilitum poisa chingkam sitame lason athak lo. Athe pinso atum ke kosto pik arloso atum ason an joije. Jongsi arloso puson hedi ili tame 1K ke malom vel arloso hane. Athe pinso atum ano te 1K ke kopai lo kelong sitame di ining chethelo. Bonsita non an sitame neli tame video abang selam lo bonsita bidi views abang ke along pen along ke dopikpik. Along pen along abang ke avedet ti lapen subscriber sitame nang bhari re non an sitame. Neliphan non an sitame jo. Tanong tame ili Karbi atum ke nang subscribe kre tame dopik ana. Athe bangso atum abang pate nang subscribe abang do hedi inut banghini dolo. Athe lasi ili Karbi atum tame kechingthur ri avar se abang ke lok nang theran ke avelo. Ili jongsi ili sakuri ave te la-an avelo, lasi aram neli jongsi lam kechokche dokok, kelet dokok pate neliphan nang diya pondet no, comment section along than pondet no. Lasi ili pinso atum an kesung hedi, arloso along hai avedet. Lasi bye bye, la-an avelo.